Hage Dr. Biswajit Debbarma kasa telomora ni monggia kami bai khobja bo kaisa hasung ni khori ni Tiprasa ron bai kaisa hati kwtal kare ni mani aja kwbangma Tiprasa lokorong no tabuk manei rok phalei tai phalnok rok tangi tongbai kha hage boni kok samani moteng hage Tiprasa rong no develop khanya ni kok sawo je Tiprasa rok hati kubuni bosong ni ajaga o chung bazar hati rok khanya ni ma thango amani bagai Tiprasa lokorong ni je jaga hati kre ajaga o hati slam rana ni samani bo hage chung kok tumani bisingti mani bo tabo kwbangma Tipra hasteni thai thayo thangino Tiprasa lokorok bai kok salaimung panda khlai tongo Tiprasa rong no develop khanya ni bo kok sawe hage chung miani osgang ni kok tomano nukha je Dr. Biswajit Debbarma gonda tisao thangai a jagani lokorok bai kok salaimung panda khlaimani bini bai thangni sal foundation NGO ni bisingtei ba jagao kwbangma kok thairok saka tai botebo kok samani bini bai thangni sal foundation no kwbangma Tripura hasteni je sub division tongmani a jagao no karinai hinai tai bo kwbangma Tiprasa lokorong no auto bagmani baksa borok tabuk bo sawimia amono tamo tam khai bak hai irai ni sawa amo phiria amo installment jangnai jat tai kwbangma chung baksa buksu amo tatalchi amo bagya te hetlang thango hai irai ni sawo kwbangma rok news rogo nukhna da jid ni news rogo bini news rogo boka bares khlaimani bongyang auto bag jangnai rongno hakya borok rok srai sai tong borok auto mangkha bat haipano borok installment ma sunai zero down payment be mano bat auto ni installment borok sakbai thang ma sunai hakino omorongno tuino hogo tuisa rogo bo kwbangma Tiprasa lokorok bai kok rok bo saileke je o Tiprasa lokorong ni je development ni bagi je Tiprasa lokorong no bahai ke development klaiman hai irai bo amono tuye kwbangma kok saika jagao bini baithangni sal foundation NGO ni bisingti khe hake amono je mokol baithang je bwskango samung khlainai je khlaya nungmani amono tuino chung kokma sanai tamahmale bo tabuk je Dr. Biswajit Debbarma bo samung khlai tongo Tiprasa rong na hamkraini bagi tai kono phano nugya amoni bagi chung tabuk bono samung je bini je samung khlai tongmani amno appreciate khlai no ma sanai tamahmale khoroksa borok andike samung khlai andike appreciate khlai je hanga botai fainai jorao samung khlai kla haikeno bo bazar kari rimani a jaga bo kisa ka borok kuthumnani chengkha a je gana gini ni borok tongnai ro kami tongnai ro haike kha khayo bo a je bazar kari mani hasungni khuri nei a jagao tebo borok bangthu a jagao tebo mani phalani bagai sep sap manthu je Tiprasa lokorok hasuk hokni mai hokni mukhiting thakiting hasukni mukhiting thakiting rok a jagao tebo phalnani bagai sep manthu Tiprasa rok tebo rang ajinani sep sap manthu haike amchuk sawini anga video no muthagrisne haike nor comment ni bisingti ki shahar mano nor bahima tong Dr. Biswajit Debbarma ni ki samung khlai tongmani tai bo amdike bazaro tai bo Tiprasa rong no sep sap rena baga amdike jatra patra khlai tongmani bahima tongjang nor comment ni bisingti ki shahar mano haike nor channel subscribe khai di bell icon click khanya ni tapok di video na sajak like khai di jotono no khulumbai kya hambai।